Televidente, bon nochi, bon bini den otro programa Herencia di Siglo Binti. Nos programa awe ta grabá na Kòrsou, den e bario Serasil kaminda nos ta kòmbersá ku Godofrides Jansen. Nan ta yama mi Shon Fi kariñosamente. El a nase na Boneiru dia 27 di yanüari 1910. Nos ta kòmbersá kuné riba e Boneiru di ántes pero tambe riba e trabou ku e trabounan ku el a hasi na Kòrsou i tambe e bida di bonerianonan mes ta Kòrsou ántes. Nos ta bai promé pa un mensahe di nos spònsernan. Nos invitado pues televidente den e programa Herencia di Siglo Binti awe ta Shonfi Jansen. Shonfi ta biba na Kòrsou. Shonfi, danki pa aseptá nos pa kombersá awe un ratu riba kosnan di ántes. Shonfi ta un boneriano pero hopi aña biba na Kòrsou. Semper bai ora ku mi kuminsá programa mi ta puntra hendenan, den kaso di Shonfi, Shonfi a lanta den Rincon. Kon Rincon tabata den e den e tempu di Shonfi? Wèl, den e tempu ya ku nos a lanta den Rincon, tur kos tabata ketu. Tur andamentu di trafikashon tabata buriku. Pasobra no tabatin koi kandela, no tabatin koi motor, no tabatin outo, no tabatin nada koi garoshi. Tabatin ku buriku. Na Rincon e tempu aya un par di hende por tabatin kabai. Ken tabatin kabai den Rincon? Den Rincon tabatin un homber ku ta yama defuntu, nan ta yama Ricol Santiago, tabatin un kabai. Anto Yanshi, nan ta bisa yam'é Yanshi Poasu, e tambe tabatin un kabai. Pero e kabai no ta manera e kabainan dje awor, e kabainan bo por a kita bo sombré koloke. Nada nada he pa i pia di atras ai nada yama nan ta yama nan kapstok pasobra nan ta tin kuminda sufisiente pa pa nan bira rondo manera esun nan ta mira ta kore awor aki yo bista nan. Pa kinan ta usa kabai ni? Na Rincon. Na Rincon. Na Rincon Rincon Santiago. Rincon si dies pa nan a subi bai kunuku kosnan asina hasi nan trabou nan di kunuku. Pero mayoria hende ta anda yori ku buriku. Sí, mayoria hende ta anda ku buriku. Ki parti di Rincon Shonfi a lanta? Mi a lanta den Rincon. Den Rincon ki parti? Parti sùit. Mani kaminda nan ku Miguel Puriel a mucha aña mi nos a biba ayi den bisiña. Men Shonfi a mira Miguel aki tambe lanta. Mira nan lanta tur ayi na sùit. Kon e ta komo mucha Miguel? Miguel Puriegi, Como mucha e ta. Como mucha? Oh, masha bon. Masha mucha ketu, pacifico, ta bai adelante, masha bon cu su hendenan. O e tata cu mama di di Shon Fino, ki trabou nan ta tin? Wel, malanta, hendenan y tur e cuenta cunucu nan nan ta tin, nan ta traha, nan ta tin nada mas. E tempo ya, nan ta traha den cunucu. E ku no bini ka mi mi wela di bati ma tata ta yama Dorotea no ta yama Detea no di parti mi mama ta Juju no ta yama mi mama Julia ta yama Juliet Martin. Anto e ma Juju aki si ta esa kura hende of no? No. Esaki ta otro? Esaki ta otro esaki tabata el a lanta mas parti ta na Kòrsou mi konosé na Boneiru mi konosé aki na Kòrsou na Sosiego. Pero kon mi el a bin Kòrsou anto? Ke men fe tempu e kabe nan ta trafiká hopi. E tabata trafiká di Kòrsou pa Boneiru. E no hasta na na Boneiru. E ta semper na na Kòrsou. Anto mi mama tambe a nase na Kòrsou, lanta na Kòrsou, anto el a bai Boneiru basta grandi no. Anto aya nan el a kasa ku e e Jansen ayi ku tabata muy son nan tabata Alexander Jansen. E tata di di Shon Fi mes e ki trabou e ta tin tambe? Kunuku of? Tambe ta kunuku tambe tabatin e tempu. Pero Shon Fi a konosé tambe of la? No, el a muri laga mi ku un aña mas o menos. Te ku na konta mi tempu el a. Kon el a muri? Onverwacht of un aksidente of algu la aña? No, el a muri di un malesa. Segun e hendenan ta konta ku ta un malesa ku a bini di di ariba, di shelu, di Dios, un malesa di hende ku hendenan. Dikon e nan ta hasi un kos pa otro? Ai ta pali. E kos ta sosodé hopi den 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 Rincon? E tempunan, si. Nan ta hasi brua pa otro? Si. Si un hende ta gusta bo bashá, nan ta buska bo kualke pleitu. Segun nan ta konta mi. Kiko sena kiko sena nan por hasi ku bo? Ke men di e brua ku nan ta hasi, ki ta kiko sena ku nan ta hasi? Ta un kos nan ta pone pa bo òf ta ta kon e kos ta bai? Nan ta tin biaha nan ta manda hende trese un kos pa bo. Nan mes nan ta bin hasi bin saka bo. Nan ta manda un hende. Poise ku hende tin e kapasidat nan sa kiko e ta hasi. Pero despues al fin al kabo e kos ta sali mal. Pasobra nan a konta mi. Ku e mitad e mitad tin un buriku no masha guapo, gordo, bunito cosa ahí. Entonces ta mara na palo anochi dilanti den kura no. Mainta nan a lanta hañ'é morto e kap. Nan a kap'e enemigunan nan a kap'e nan a lanta hañ'é morto mainta. Awe niun hende sa ta ken. Su kos ke sosode nochi. E tempo nochi no ta manera awe awe. Nochi ta skur, ta skuridat no tin lus di kaya, no tin nada, ni na playa, ni un kaminda, ni na Kòrsou. Tu nan a mata buriku yori? Nan a mata buriku, el nan ta e buriku morto mai. Awor kiko ta pensa so por pensa, por ta fulano i tal, por ta, por laga e ta. E tata di Shonfi tambe a muri di un manera straño. Manera straño, si. Nan a sun kos p'e. Nunka nan no sa ta ken. Niun hende niun hende a sa nunka ta ken. El a trapa den un kos of el a kome un kos. Bueno, sa ta kon e kos a bai si, pero el a sosode si. Kimen awendia nan ta bisa ku antes ku hende nan ta bon hende, kimen antes tambe ta tin hendenan tiki. Tur tempu ta tin hende mal. Mal hende. Tur tempu. Tene kuenta di antes ni awe, awe bo disé pa ta pió si. Pero tur e kos ei ta sosodé ku bo daña sa nunka, masha poko biaha bo tende bo spikula. Pero no ku bo por bisa sigur, bo por hiba niun kaminda. So si bo no tin sigur di un kos bo no por. O kon kon e mama di Shonfira, o kon el a logra lanta, kuantu ruman ta tin? Kuantu ruman Shonfira ta tin? No, nos tabata Kuater, Kuater. Tres homber ku un muhé. Ma kon el a logra e so lanta tur e El a yunan? lanta e so, e tabata tempu el a lanta tabata bai nan tabatin e tin hende nan ku tabata kumpra palu, e tabata piki palu na mondi bende. Anto e tabata tumba kadushi tambe den mondi kantidat. Anto limpia nan pela nan seka mula bende e hariña di kadushi. Awo bo tin hende ku bin kumpra un sen, otro a kumpra dos sen, segun Awe di un pochi den ta kosta seis selo. Si. Di kadushi. Ke mesi. E dia e dia te dia esa bin nos a bisa bleke di mei pinchi. E bleke lechi, mandi e bleke lechi nos a bisa bleke mei pinchi. Kon e tabata bai e ta bende no na Rincon, Rincon tur hende ta kumpra. Tur hende ta kumpra un sen ku un plaka, te dos plaka, pero e ta bai playa. Anto na playa e ta bende, ta tin su hendenan ku nan tabata e konosínan, i e tabata bai bende ku nan. Na mei pinchi ku mushi ku e tabata kuenta mi ke ku e tabata bende un mei pinchi, un mushi ku nan yama doria. Doria ke men tin awor nos 30 sen. E ta E famia aki, e famia pober of e ta tin e famia shon fina aki? Ke men ta tin, ta tin dia ku bo ta bisa ku no tin kuminda kasi E den dia kas. ta bisa ku no tin nada. E ta kon e ta bisa kos ei? E ta bisa awe, mara karson duru pasobra awe no tin la hok ni la. Awe no tin sèn pretu, e tin awe tin sèn blanku, e tin sèn pretu. No ta kita pas yor, ke men henter dia bo ta kere ku hamber? E dia ei. Wèl, boy mi ta bai skol mainta, den mèrdia mi bin mi ta bin wak, mi ta mira porta sera, for mi bira stansha un shen meter mi ta bira bèk atrobe. Anto mi ta bai pasa serka mi tin mi ta hendenan ku ta tin poko mas moda ku nos tabata biba, anto ainan tin biaha tin mi ta haña un nan ta bisa awe un boká, mi ta haña un boká. Kiko un boká? E ke si un pida un pida koi kome. Anto djaí mes mi ta bolbe bai sigui pa skola tur bai te tres ora i tramé di skola kaba tres ora di uno pa tres. Anto ora e bin tres ora ei, mi ta yega e bisa, Ma hay un cosa pero e yega pa hal'é na funshi. Awe ta papa. Anto e papa ei tambe ku el a hasié ku nan a ku el a fria, e bira manera kuki. Pa mucha no, e ta den un kos asina ta pone den mi man. Kome. Kome. Bira ta duro tempo anto, Shonfi? Awor ki nan ta bisa ku mucha ta hasi ke ku mucha na hasi, osea ke mucha na bai manera mi sa manera ku ki sapato mira ki bon tur eskol mi ta bai ta pia bon dia ku un famia nan ku ta traha ku ta tin aña moda nan sa ku un bargata anto ora mi haña bargata ei bo bisia kamino kana bai skol ora ya skol a bisi. Ora sali skol pa bin kasa su ta pia bo bin ku ne marana bo Pa bo spare. Na bo spare, pa bo spare si. Ta asina tabata. Anto kuantu bo ta kere un par di bargata tabata? Kuarenta sen. Di mas karu nan. E mester wanta bo basta tempu to. Ken? Esa ta wanta bo. Si e por kibra mi, anto esun ka kibra por mi a korte derechi ku klabu chikitu ne klabu tie. Nan ta bisa lase. Ay, e bole bui kumbiera di ma di nobo. E bira manera nobo. Te paña poco gasta, pero e abou, e suela ta keda ku un pida lapi, ku lapi bo dje, ta keda wanta atrobe. Bo shofia bai skol tambe den den Rincon, no? Si. Kon kon e skol ta ta e tempu? Ken ta ken ta duna les na na? E tempu ei ku mi bai skol, prome biaha skol Enchi, jefrou Enchi ta ku mai jefrou Emma. Ah, jefrou Emma. Jefrou Emma ei no ta tanta di Miguel. Oye. Anto jefrou Angie, dos ruman ku ta jefrou skol, e ku jefrou Emma. Nan dos ta jefrou skol. Si, ma esaki jefrou Emma aki ta lastu, ultimo tempu. Jefrou Emma ta tempu ya ku nos ta tin, mi ta tin mas o menos seis aña na ei. Esei ta ku diesnuebe, diesseis aña. Diesnuebe, diesseis, mas o menos diesshete. So tempu mi ta bin Kòrsou ku mi mama, promé bia mi a bin Kòrsou mi mama ta tin kuenta i kuatro aña na mas o ménos. Ku avion? Ku avion? Ku avion? Boy, laga mi konta bo, bo ta tende tur mi pipia si avion, avion no bo sa unda avion ta bai? Riba Porto Spañó, ora Subi Blanco. Subi Blanco. Riba Subi Blanco ainda ta ten un kasita di tabla, anto yuchi skèrm ta ei, bo konosé yuchi skèrm? Yuchi Taca. Si, e ta serka Herrera nan. Entonces yo skerm ahí, taba te tabata bai buki hende nan pa bin Kòrsou. Anto nos a yega ku maleta ei nan, anto ta un palu gran ta tin seguro no por pone maleta sinta riba maleta mi guarda e avion. Ora e avion yega nan ta subi anto e buchi ta check hende nan tur anto ya yo avion ta subi bin Kòrsou bin bin Kòrsou. E tempu ei pero tempu ku mi ta bisa ku mi ta bin Kòrsou e ta ku bai e barkunan. Tabatin un homber yama Morris, ta bin Kòrsou, ku ta tin un balana. Ta bin Kòrsou, nan hèmber ta di banda di mi saka di anterior ta di playa pabou. Unda kaminda nan? Morris ta yama? Si, Morris ta yama. Anto e mama ta den konosí di tur hende nan, pasobra e sa anda banda di playa nan tambe. Anto Morris ei, ku nos a bin anto tin bia. Mi mama ta paga un bintisinku pa pasashi pa mi bini. Un sinkuenta, un bintisinku, si. Pa pasashi pa mi bini bini. Sin biahe, no sa bin por nada, no ta paga nada. Tur ke konosé hende nan? Si, e konosé hende nan. E ta bisa e more hende, mi gana bai mira mi mama o cosa. Ma e ta bisa bin, ta bai mañana mañana ta bai na ta sali. Anto maña mainta no e lanta madrugá, pasobra di Camin Piedra nos a bini. Camin Piedra ta pegá di camino nos a biba mi casa tabata, nos a bini asina subi buru na e seru. Nan ta den dos camino e tempo di. E tempo ta den Camin Piedra ku Camin Sabana. Camin Sabana ta camin nos a yama camin di auto ku garoshi ku pone e auto di tempo nan ku ta kabi bini un par. Ferry Pineda na yega e kore a wil rondó tal i pal e kore rukutaka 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 ta kuenta sta na no tin un rincon manigueta asina Franke. Franke tin bia e koi bo mester ta tin lo tambe so tin bia bek nan a bisa ken bek e por koi un bran kibre tambe. Unda rincon ke ken ta e prome nan ku ta tin auto den? Prome nan ku ta tin auto ta Yanshi Pozo. Pero cuando yama Yanshi Pozo? Mi sa pa Ta su fan de Pozo? No, su fan. Su fan de Santiago, no? Santiago, si. Ta e ku Aricual, ta ruman. Ah, ruman di Aricual. Ruman di Aricual. Cuando ta tin Monchani, Santiago. Monchani ta Carpinte. Tambe ta na ruman. Nan ta tres ruman. Anto nan men, Joan Pozo ta uno prome nan ku ta tin auto. Ta tin auto, si. Anto nan ta yam'é Ban Pusha. Ki e auto? E auto, si. Dikon? Pasobra ta tur bia bo kere ke e ta sta den bia bo tin push'é. E sta. Anto e sta, anto nan te ku nan a peg'é nan ta yam'é Ban Pusha. Ban Pusha. Ban Pusha di di Johan Pozo. Johan Pozo. E ki despues ke mas haña auto den Rincon? Despues a bin haña auto Shon John Flamashi. Ta tende dje no? Ta tende dje, scherm. Tati Yuyu, scherm, Tati Yuyu. Di kora leme e Flamashi? Pasobra e gusta broma osha. Si? Anto Yanshi Pozo Kon, kon? Ta na, Yanshi Pozo ta na dun'é nom Flamashi pasobra e gusta flama. Kon, kon, kon asina ke ta broma? Ki, ki ta? Pasobra e ta, e ta tin, e ta tin e lugar di Shon Jean Jacques nan, ta bende bibida, ta atende ku hendenan ku ta trata slag bai, anto nan ta bin hasi kuenta ei. Anto ta bende tur e kos, bende rom, bende no mucho por di gaba djakitea, manera nan ta bisa bo supermarket, un par di kos, ya no saki hariña, hariña kaba, mas ke ta dos siman tin mas. Framashi ta gusta broma anto. Si, nan ta yama e John Framashi. Ta tati yuyu ku, tati yuyu Tati yuchi tambe no? Yuchi, tati yuchi, yuyu skerme, nechi, chichi clara, Remio, Remio, ta su yudami. E famia skerme ta un famia hopi konosí na Rincon. Ta e famia, famia di Miguel Buriel nan. So e e buela di Miguel Buriel ta skerme, ta la kasa ku Buriel, Shontin Buriel. Asina ei. Tawata tin un, Rincon ta un lugar ku tin masha hopi beinam no. Bo ta tin John Flamashi, bo ta tin John Pota Pota. Tin, ah, ta tin un gol lista ku ta traha di di ta duna. Bo ta tende dje? Ah, pero e nomber nan. Si. Dat straño no, ku Rincon, Shon Fi, Shon Fi mester tin beinam si? No. Shon Fi su mama, tata tampoco. E tempu nos a lanta i ya, nan ta tin duna hende nan. Manda un John Pota Pota por ehempel, bo tene un. Pasobra nan di nan tabata e tempu ei tabatin cosecha no, hopi pampuna nan ta traha, anto nan a bisa, awe nos ta traha un potopoti pampuna. E potopoti pampuna ei men haci e rebe pampuna ei mezcl'e, haci un Un bocho bocho asina nan ta yam'é potopot, anto e ta gusta e kos ei nan yam'é John Potopot. John Potopot. Esei ta tata di Remio. No, di Marino, Tata di Marino. Di Marino. Tata di Marino ku Chichi Clara nan. Bon. No, Chichi Clara no, tata di Marino ku Romualdo. Romualdo ki tabata na Aruba. Bon, Shonfi, nos ta nos a yega na mitad programa kaba kinan. Nos a papia ora aki riba parti di Boneiru. Di sigui rato ora ku nos bin bek nos ta kombersá mas tantu riba Shonfi su bida aki na Kòrsou. Kaminda el a traha, el a hopi boneriano a bin traha tambe na na Kòrsou den kuminsamentu di siglo pasá. Nos a bai promé pa un mensahe di nos sponsornan i despues nos ta sigui ku mas di e entrevista aki ku nos invitado awe ku ta Godofridus Jansen, mihó konosí komo Shonfi. Kòrsou aki. Nos a esta na Nieuwpoort. Tempu ei na Nieuwpoort. Ken ken buska shon fiba bin traha na Kòrsou? Na Nieuwpoort. Ta tin hende ta bin buska hende na Boneiru òf ta kon e kos? No, no, no. Nos mes a bini di mes. Masha poko hende ta bini. De tempu nan ta buska hende, nan ta buska manera barberos, hende barberos na esei. Despues ku e trabou a bira grandi no, nan ta buska hende barberos ku e lugar nan e bin traha na Nieuwpoort. Nan ta bin especial a bin traha na Nieuwpoort. Hopi di nan. Ki tipo di trabou ta tin na Nieuwpoort? Bueno, na Nieuwpoort tabata kuenta saka wam. E seru grandi ku tin na koba den baranka nan saka e wam. E wam ta meskla ku e tin un piedra nan ta yama piedra glas. Ta apart'é for di e wama. E wama ta, bo ta konosé di mes. Kiko e wama ei ta? Kiko ta produsí e wama ei? Wèl, e wama ei, e barku alemannan ta bin karg'é. Klaus Horn, ku Mimi Horn, Freddy Horn, e barkunan ei ta karg'é na Newport, anto bai kuné Alemania, anto aya nan ta bai hasi, mi sa kiko nan ta traha kuné, pero aya nan ta bai hiba nan. Ke men Shon Fiori i e otro trahadónan mester a separá e pia di glas for di guana. Esei tabatin hende na den seru, no? So ta sak'é na seru. Saka na saki òf ta dinamit nan ta usa? Dinamit. Ta sak'é na seru. Anto tin kaminda ta usa dinamit, tin kaminda ku e ta lòs ku no ta usa dinamit, ta kob'é ku piki. Piki. Nan ta kob'é anto yen'é na bagon. Dik'e ku nan yama bagon un kos grandi, alto asin. E ta na segun nan ta bisa un ton. Anto ahí nan ta pone e vagon ahí hak nan gancha nan ku diesdos diesdos. E locomotief ta kohe bini ke bashí anto ta tin un liña di reserva no ta hinka bashí e vagonnan bashí den dje anto e ta pasa ke kohe yenan bai kuné anto enan ku ta tras mes ta tin pusha e bashí ei bin trese den e otro liña pa e bin kaminda ku su karga. Ahí e ta bai na un lugar nan yama Winch, Winch pa riba nan ta bai kuné, anto ahí e di bahada ta ta bien abou, e nan ta bai na waya, den un waya, e waya e bagon bai yen ku ta baha e mes a hala e bashí resa riba. Asina ku e ta bai bini atrás, ahí e bai na un lugar nan ta yama Crusher Plant. Einan ta mul'é ora ei. Den crusher plant ei ai ta tin ku bo ta dompe basha e basha riba bel no unda e kore bai bai basha e ta bai kiba nan ta crack e bai bai pida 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 so tin e ta na baranka asina aki den biaha ta bai anto ai e kohe brakata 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 kibre na distancia di manera un muketa asina ta ta pasa riba bel bai. Bai pone tin caminda ta deposite. Anto ora di barca e barconan ei e tin ta baha di cero pasa cross planta i bai abodo. Anto tin e crana ta hisa esun a na mbola ora cu nan ta no tin barco nan ta la deposita anto e crana ta baha hise bai a bashe den bagonnan cu ta tin. Boki, nan ta yama esaki nan boki, nan ta boka brisa, a kore riba riel, ariba ya, anto bai bai bashé, di riba e bèl nan bai barka. Asina ta nan ta e ta wòrdu barká. Ki trabou shon fi mester hasi nan? Ami e tempu mi a bai promé biaha, mi a bai mi ta traha den un fila, mi a bisa fila ke mi a saka piedra di un hòmber ingles nan a yama mester Thomas. Anto ainan bo ta traha saka piedra i kibr'é, anto ta yen'é na krewa, bash'é kanta e lia di liña no, ke bagonnan bisa bin kue. Anto ora e bira haltu ta pone tabla no, anto subi ke tabla bai basha bai ariba, bai ariba, bai ariba, te ora bira montonada, monton den kanta. Bo tin hale ku oi foi seis ora di mainta, seis ora bo ta traha. Anto ora e sol a baha rata i nan seis ora di atardi di ora bo stop. Nan trabou ta. Nta ocho ora ta traha manera wi nan ta bai Kiman dies diesdos ora. Diesdos ora. Seis ora kiman ki ora sol sali ki ora sol baha. Seis ora sol sali seis ora sol baha. Anto kuantu bo ta kere bo ta gana? Dia bo bai traha na prome bia bo ta gana un trinta. Un trinta kibo? Pa ora? Pa kua ora? Pa ora di dia abri di ora. Pa dia, pa un dia un florin ku trinta sènt. Un dia diesdos ora. Un trinta. Asina tabata. Meta ai diferente ke si tuma verlof bai Boneiru keda un par di dia bolbe bin bek. Despues tin bia bo ta bini bo ta kambia nan ta kambia di fila bo ta bai un otro fila. E kaminda mi kusa nan ta yama numero kuater despues di bo bai bini bo bai 35 A 35 A 35 B. Ai ta otro tipo di cosa mester hala e cosa henter dia bo. Enton di esun termino pareho tambe mi ta cosa enton mi ta water boy. Kiko ta un water boy? Tabata carga awa, tabatin baril pone ku bon ramada asina ahi ku su tapa ku anto a carga awa pa e camina e pipa di awa pasa riba tera ya ariba na halto ya baha e baranca e bahada e bashia den e baril ahi. Tap'e pa hende nan ka trae aña bebe. Ta asina e kuen di eis. Kua eis? Ken ta kondusí eis? Ta tin e kos ei. Kuantu hende di Shon Fieu ta traha na Nieuwpoort? No, aña binti piko nei. Kuantu hende mas o menos ta traha na total einan? Na Na Nieuwpoort? Si. Well, mas o menos un treshen hende. Treshen hende. Mas o menos. I den nan ta tin hendenan di Barbados, nan islanan ariba nei? Despues esei ta bin ultimo. Ultimo ora hendenan acha kinan a bira ta skars. Anto nan manda buska hende na Barbados, na e lugarnan e bin ta traha aki. Ta tin hopi hende di Boneiru tambe ta traha? Oh, di Boneiru mayor hopi. Di Rincon of di otro barionan? Ta tin di Rincon, ta tin di Antriol, di Playa, di tur caminda. Di Kiboko, Tera Corre. Mi conoce diferente nan di Tera Shon Corre. Fidel por menciona algun nomber di hendenan cu a traha cu Shon Fidel a traha hunto cu nan na Nieuwpoort, Bonerianonan? Oh, Bonerianonan tabatin. Bataya ku ta tin kuma traha ta tin yangulu tabatin Roberto Beaumont Camiso Beaumont diferente di hende nan ku tabatin ama es kòrda nan. Pero no tin ningun di boneriano ku a yega na un posishon haltu na Newport? Bo cuminsa mira manera di forma of algo. Ultimo tempo na yanta Roberto Beaumonte ta forma. Roberto Beaumonte. Forma si. El a keda ultimo. Ya e tempo ya mi traha mas. Mi a bin aña cuarenta ora yega hasta nan a manda buska tur inglesnan a bai Nieuwpoort pa nan a forma na batallon guera nan a foki. Anto e ora e a bin cu Surinam. Makamba, ora e a bin tuma algun posishon. Pero despues di un por di ora na unda Shon Fie bai traha? Despues mi a bin traha na Punda ki mi ta traha den Café Suiza. Café Suiza ei ta na Agua sa. Tabata e lugar di Rufino Santiago. Rufino Santiago ta yu di e Aricol Santiago. E ki manera ta tin un negoshi den Punda, café. E tin negoshi den Punda. Ta keda bende bebida? Bebida ku kos. E barnan di mas nombrá ku ta tin e tempu na Kòrsou ta e Café Suiza ei, anto ku esun na skala di Jaime Sprott. Anto e nashon fia bai traha? Ai traha na Rufino Santiago. Hopi tempu? Pa hopi tempu largu? Di aña kuarenta i nuebe, masha tempu, un dos aña mas o ménos. Pasobra un biaha e mi ta tin. Ku mi a kasa anto mi ta tin un kuñá muri. Anto mi mester a bai Boneiru aki pa morto no. E tempu ei bo ta kuenta ku e avion paga pasashi avion bo mester kumpra pasashi e barka sali djarason djaluna djarason aki ku un dia ta pero si e sali awe tramedia tres ora mas o menos ta te maña tardi pa di kuater ora e bai Boneiru. Tin bia, no ta tur bia. Tempu di dezembro asina ki si bo sali den bia ora bo kere bai manera mañana bo kisa miena kere na bo kisa miena bo pasa Kòrsou oi e koriente ta tira bo E den Café Suiza aki no sa tin bringamento e tempu na eso. Kin? Den Café Suiza ei tabatin e norwechinan a kohe ora bon tempu di guera no unda e barku barkunan ei drenta tankernan grandinan ei drenta. E cuenta hende nan ta bebe buracho no. Anto despues di basta tempo ta tin cosa anto mi sa di un ta tin un homber nan yama Juan Bauzó. Ban lu stop. E ta Bauzó na Merca ayi. El a bini na Corsou y cosa anto mi sa di un cosa Rufino toca bini. Anto Rufino lo conte cuando bingamentu con anto el a ofrece nan ofrece trabou ayi den nan. E homber ta dal duro. Anda respete. Ken? E norweche, ma norweche no ta siña liber sa. Mi ku e diablo na sa, algun mokete ku nan wens sera ku nan mand'e bo por hañ'e, bo por haña na mal lugar, bo por keda sin para riba pia mas pe dia. Ta bebe hopi. Ken? E nan ta nan yega no, ta whisky coke, bote whisky nan ta pone na mes basha bebe bene loko. Pasobra tempu guera nan ora barco drenta nan yega nan drenta aden. A bisa Hesus e awe demonionan a yega. Pasobra nan ku nan bebe den ku nan bebe nan bisa ora tin biaha nan bebe den punda nan den hanchi nan anto bin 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 buska problema. Bin problema ahi ahi. Pasobra ahi ta. Ma niun biaha moketa nan a yega ku e shonfi brinkamento ni. Niun biaha pasobra abi ora nan ta brinka. Ma shonfi ta skonde. Oh klaro. Pasobra ahi ahi tur kos e tuma bin sinta ahinan. Pasobra pakiko? Pasobra e botonan ta bin mara na e punta di kaminda duana ta ei. Ta ei tur boto ta bin mara pa kohe nan bai hiba barku. Trese di barku bini einan. Bin bin pone einan ora nan a bai barku ta ei. Ei na lastu lugar ku nan ta, last stop. Na kanga na kuka na bai bario. Amo di biaha na neta briga na ni polis sa pag na. Pa polis. Polis sa ko limpa. Imbia bai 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 laga na. E tempo e punda mi ta kere ta hopi straño. Mi sa ku Shon Fiegi tende ku ta tin tren, mi komo ku tin tren ta kore den punda no? E tren ta kore di Pibro. Kiba ta tin riel di. Ta tin riel foi Pibro na punda, pasa kaya bai ariba, pasa bai bai lora pariba mester pidi mai, anto pariba mester pidi mai nan ta switch over, anto uno ta pasa bai esun ta bai bini punda bai skalo. Te na haña mi su kamina haña mi sora ta yena na Curaçao tria de bou. E tempo ya mi sa Curaçao tin un cuenta exigi mas, nada exigi mas. Anto ainan esun cu bin dja ya bin switch over pa riba ayi, ayi nan a cambia no. Esun cu a bin di Punda pasa bay Skalo, esun cu a bin di Skalo pasa bin Punda. Anto nochi nan ta hinca na nan ta na garage banda di caminda na botica Welmi na botica e botica cu tin na skina ayi. No, mi conoce Curaçao dje bon. Ya. Botica del Pueblo? No, botica del Pueblo otro banda. Botica Juliana. Juliana. Ahí ahí ta tin un lugar cu nan ta guarda nan, ta tin un lugar cu nan yama El Gallo Cojo. El Gallo Cojo you know tabata un panaderia. Anto banda dje nan ta hinca e trennan, nan ta yama nan tren, pero mi sa con no tren cu bagon largo, ta un tren manera un convoy no, hancho grandi. Anto e tin es un gang mei mei de banki aki banda banki aki banda meskos den misa asin ahi bo ta drenta sinta por anto bai sèt oi nan nos a wak nan banda Senelandia nan ahi nan nos a wak nan ta koloka nan tras un bia nos a gancha un riba di un par di mucha mas nos subi nos a semper ta na media nos a wak nan ahi nan ta koloka nan tras bai. Mi tata ki e dia kore kore loko dje su kore den kore kore enton nos a bai baha ora nan switch pa di mester bita mai ahi nos a baha antes un kabin skalo bin abou nos a baha ku Ningun a dal un keiro. Si anto ta tin un homber un komandant nan a regla mi e komandant nan yama komandant Apel homber chikitu garson blanku baki pretu anto boton rondo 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 asai lumbra manera plata asai e homber a kue Mira ki boy ora tira man la con mira cara con mira te anto ku su e pechi e tempo di polis ta un pechi klep cosa asina ke a ta rondo mira e pishi tur gacho. Bueno, Apple a tuma mu severo me Ken? Apple. Ahora la cuero bai ne mira ki. Ora bai la pon lu no mama ko no bisa ne biba de ancha de bueno. Mira ki boy no hala no hala. No hala kabuya. Hom nunca mas ni ni camia tren pasa no ta bai para na caya fogo e caya fogo ba di busto di aki anto di e caya di Cinelandia aki dilanti aki. Ya. Ta tin ta tin bus tambe ta kore den punda ei of no? Lastu. No e tempo aya Di tren. de Ah, ya. E hopi hende ni sa ku ta tin e kos nan ta kore riba di el aki nan. Hopi hende ku tin aki nan ta kore. Tin hopi hende ku tin e mei aña nan komi pero Nan sa pasobra nan sa bin punda. Hende na kunuku, diferente lugarnan. Nan sa bin. Ami sa bin di Boneiru pa Kòrsou ku barku i mal dia ku hende bo bin di Westpunt bin punda. Ta tin bus tambe ora despues? Despues. Despues a tin bus. E tempu den te dianan mi krese mi ta na Newport na nos a bai ta tin hopi bus. Tin bia nos a bai mira futbol e tempu futbol ta na Na ref na ke ta na mundo nobo. Ta na pia nos a bai mundo nobo di bek. Prome nos a cuminsa papia ora y Shon Fia bisa cu ta un bus of un convoy cu nan ta yama Julieta no? Convoy. Of un cu ta core. Maria Antonieta. Maria Antonieta. Maria Antonieta Pons. Esai ta un bus cu ta corendo de. E keda yega su tin hende manera ya. Ma di cual nan yama Maria Antonieta? Pasobra nan ta bisa e ta e ta duna duna zoyada. Mi coge den buena valle. Mi ta tin un muhé ku yama Maria Antonieta. E ta e muhé sa balia zoya asina aki no. Anto e bes ta hasi mesko. Anto tin hende, manera djadumingu ta media asina aki, nan di nadie hasi nan subié, nan ta bisa ban pasa rond Scotgat. Nan ta subié, subi p'esei bini mai e lora otro banda, bini bek. Anto nan ta yam'é Maria Antonieta. Shonfi kore den? Shonfi, Shonfi tambe kore den? Ami e tempo ami kore den so mi ta. Bo tin sa. E semper kore. Por a koloká pa tras no. Ya e tempo, ya e tempo mas ya susu kaba. Si. Pasobra esei treina ta promé. Esei ta promé. Hopi hende sa ku ta tin e kos nan riba riel, ta tin riel a tira for pi brug na punda aki, pasa bai pariba bai lora bai skalo. Pasobra ta ta hendenan ku por kore den, ta hudiunan ta kore den. Pasobra e tempu e hudiunan ta biba den Pitimai ku skalo. Shon Fi despues, Shon Fi a nabegá tambe pasobra hopi bonerianonan a nabegá, si, na una. Tempu mi a barka bou di barku na Shell, despues di aña kuarenta pa 42, 43 aña. Ki men den guera? Den den Segundo Guera Mundial. Anto mi ta den Segundo Guera. Anto mi ta traha den kapis den Summer Garden na Awasai Autobahn. Den Summer Garden anto ta tin un homo nos a bai traha nos a traha na yama Juan Cabey na Orea. Yama ta chief cook, second cook. Osi ora ku nan kuntin e second cook aso tur hende ta niun koke ku barka ta kushina bon. Nan ta baha tin bian tin koke ku bai laman ta second cook. Anto e meta a traha second cook chief cook. Anto komo el a konosé mi na Newport ta traha bedien anto el a di ku mi ta bai buska un chèns barka bo huntu ku mi. Anto e promé barku mi barka ta Julieta. Barka bo di Julieta. Juan Cabello na orea ta chiku seku. E Juan Cabello na orea, boneriano ta? No, chiku. Chiku sa. Pero tin. E su orea na ni. Yen cabello. Yen cabello kolo ke. Si, ne barba mi. Manera ora ke mucha na corriente na orea tur me kore. Na di orea me den cabello na orea. Cabello kolo ke na orea. Ken bori bari shell. Bori bari shell. Ma den den esei ta den guera no? Esei ta den guera si. Si. Pero nunca no tin problema cu atake di submarino? Oh, nos a yega core diferente bia pasobra e barconan ta sali barra di Maracaibo anochi tardi. Enton nan ta bay drenta un lugar boyo cu nan ta yama Las Piedras. Na Las Piedras tin un lagun grandi me cu soto gata aki no. Enton nan ta bay drenta aiden anochi drumi aiden. Anto sali maruga. Anto ta tin baracosa nan ta para foki wara ora nan sali maruga anto compaña nan pasa caberu bin pariba. Anto ta ahi ta cosa anto avion tambe ta bula contra la. Nos a yega core di lan submarino diferente bien. Bon, Shon Fi a e ora ta bai pero toch mi kier bai sin puntra mane ta tin hopi chines tambe ta nabega no? Si. Nan como digo Shon Fi sa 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 fala sa cierto. Ora nos a bai basa di chines aya nan a bandona cosa botiga guera ayi nan kier bai laman anto nan a sera nan patras era suficiente anto ayi nan a mata diferente nan Sheshan wou nan ayi ku ta tin un chikito sa mi ta kòrda su nòmber ta di polis Shell tambe ta bisa tur e ta kulpabel den e tiramentu di chines nan deja nan na koleo bèrdè ku bo. Pero Shon Fia siña un par di palabras chines tambe. Un par di palabras si. Por ehempel. Bo bisa muchu kos. Si kiko asina ki Shon Fia ta kòrda na chines? Chines palabra malu so Bo si bisa un palabra malu na chines so kinan sa to. La chines a manda bo na na manda bo na tiene na shen atiu. Si no, asina nan a bisa. Bo chines so. Lau ki chai. Si no, palabra palabra malo si. Mayoria di nan bon tambe di cuenta cuminda nan. Cuminda. Pero ya e con e hopi tempo no. Pero bai for nan ta bisa son ta tipo nan ta tampoco ta manera nan bisa hende muri nan bisa silo. Sa ke mañana muri. Mañana muri. A koi silo, a un preta muri. Asina mi a bisa. Si. Bon, Shon Fi tin basta aña biba na Kòrsou. E lastima nos no tin tempu pa sigui kombersá, pero Shon Fi no pensa nunka pa bai bèk Boneiru bai biba. Bèk pa bai biba no, so mi ta tin kaya, mi kas na Boneiru mi a bende. Pasobra muchanan a bira grandi, nan ta traha na fabrik, asa ki mi a traha nan buska na fabrik. Anto. Nos a disidí bin akinan. Bin buska un mihó bida. Pero awor ki ki edat haltu ki 91 aña ta wega, son fin ta pensa. Awor ki nunka mi bai Boneiru moe, bai sigui. Bai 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 hasta kinan mi ta masha bon sa keda akinan. Di dushi kinan? Masha dushi. Hasta mi kuater. Pero son fin su pensamentonan ta na Boneiru si no? Si, si. Son fin ta bai sa bai. Ora nan ta papia ku nan asina ki tin biaha mi ta. Na televishon. Si, mira na televishon. Ora bo bo programa nan mira mira nan tur. Tur mira papito nan mira tur es. Bo awor aki nan a mira Shon Fi mes. Shon Fi bo nos ora yega mi ta yama Shon Fi danki pa nos a kombersa tur e. Oh si. Si bo por haña gana di bin, tin hopi ku mi No, mi ta kere pronto nos lo bin bek, no? Para laga tene, laga e kurpa keda den bon kondishon, nos a bin bek. Pa nos sigui kòmbersá riba. 91 ta hopi. 91 ta hopi, hopi. Bo ta yeye boy? Eh, eh. Falta hopi ainda. Falta sigur un mei siglo ainda. Bon, danki Shofi. Y televidente, asina tambe nos a yega na fin di otro programa Herencia di Siglo Binti den cua awe for di e bario Sherasil nos a combersa cu Shonfi di Boneiru, Shonfi Jansen, Godofridus Jansen. Te otro siman cu Dios ke.